Oluline see, et riik tagaks varustuskindluse. Kui küsisin konkreetsemalt nende Narva põlevkivielektriplokkide kohta, siis mõned olid poolt, mõned eelistasid tuumajaama, aga põhimõtteliselt oli seisukoha, et jah, see on riigi ülesanne, riik peab selleks vajalik investeeringut tegema. Üks hüpotees oli see, et võib-olla meil on väga palju nii-öelda elektritarvijad, kes teavad vajalikus, et elekter oleks nii-öelda taastootvates allikates, siis tegelikult reaalsus on ikkagi see, et hind määrab kõik ja roheline mõtlemine tuleb alles peatsema. Nii, ja ka kuskõik patriootik mõtlemine tuleb peatsema. Ja siin tegelikult üks häiline mõtlemine kõik on oleks küll. Sest kui natuke energo, riik peab kindlustama varustuskindlust. Natuke energo, kes on teadupärast Läti riigile kuuluv ettevõtte, tema aktsiaid omanikud Läti riik. Tema omab Eestis teatud hulga kliente ja nende klienti varustuskindluse peab äkki tagama Eesti riigiks. See tähendab juhuks, kui nüüd Latvia Energo juhtub mingi suurem õnnetus, kus tal mingi plokk välja, et Eesti riik peab kiirkorras omama siis seda niimoodi käivitatavat võimsust. No, siin on selles mõttes, et kui me räägime Balti riikide asju, siis tegelikult on ju toodud välja erinevad arvamused. Ja tegelikult olekski väga ratsionaalne, kui ka Euroopa Liidus varustuskindluse küsimus, see ei ole mitte iga riigi nii-öelda oma mure. Sest kui me räägime ühtsest turust, kus kõik ettevõtted peavad vabalt konkureerida sinna teistele turgudele, siis oleks ka normaalne, et tegelikult see varustuskindluse küsimus oleks ühtselt lahendatud. Ja kõik panustavad sinna samamoodi, kui palju meil nagu reaalselt seda varustuskindlust vaja on. Ja tegelikult ka Balti riikide, kui on tehtud arvutus, et meil võidaks 700 miljonit eurot, see on aastat 2025-2025, mis kui me lahendaks selle varustuskindluse nii-öelda ühiselt, mitte nii, et iga riik paneb siis oma varustuskindlusesse piisavalt investeeringu. Ja see on ka tegelikult üks väga probleemne valdkond, mis nimelt Euroopa Liidus. Kui me räägime ühisest turust, siis tegelikult ka see nii-öelda varustuskindluse probleem võiks olla ühiselt lahendatud. Sel juhul jõuame tagasi Nõukogude Liitu, sellepärast Nõukogude Liidus on ühtne energiasüsteem ja seal on tõesti ühtselt tagatud. Kusjuures Venemaal on see praegu nii hea, et kui neil maailma üks suurimad hüdroelektri jaama eelmisel aastal nulli kukkus mõnekümne sekundiga. See rääkis uskust, kas see siia oli selja, kus nad suutsid olukorda stabiliseerida praktiliselt poole ööpäeva. No selles mõttes on ka juriiside vahelised ühendused, kui ütleme Eestis ikkagi väga suur tootmisvõimsus ära, siis kui meil on piisavalt ühendusi teiste riikidega, siis see tagab selle, et tegelikult see elektri jõuab ikkagi meie, kuigi me seda elektri jõuab. Aga kes hakkab näiteks Soomes piirkäivitust tegema selle pärast, et Eesti elektri näiteks ütleme siin, kellegi kukkus nüüd ära see? No see on kokku küsimus. Ideaalse. No see... Ei, no teie mõttes riigides on ju väga erinevalt. On ju lahendatud kõnadel aastaks teatud tasu selle varuvõimsuse olemas. No seda on Eesti teinud Lätiga aasta kümnega. Läti hoidis oma selle hüdrojaama, mis hoidis Eesti ja teatud reservvõid. Ja Eesti siis talvegu oli see seisumisel jõgedus madal. Eesti tagastas tänu sellele kivisele või põlevkivi elektrijaama siin oli. Eesti andis selle tagas. No aga näiteks kui see nii vaba turg on müüm, kellele tahab, lätlastele võib-olla see mujal müüm. No ei no. Selles mõttes, kui me tuleme sellele algse, ma ei ütle kindlasti seda, et praegused lahendused on kõige ratsionaalsemad ja kõige nii-öelda tulusamad ja kõige kindlamad. Kindlasti mitte, ma arvan, et see elektriturgude liberaliseerimisprotsess läheb nii-öelda aina edasi ja tegelikult väga mitmed põletavad küsimused vajavad veel lahendamist ja kui tegelikult see esmane efekt oli see, kui elektriturgude liberaliseerimis, siis tekis nii-öelda tootmisvõimsuste nappus. Näiteks, mis toimus Kalifornias, kui toimus see energiakriis, oli ju see, et väga mitmed ettevõtted, väga mitmed investeerijad olid ootel seni, kuni mängureeglid pannakse paika. Mis tähendab seda, et regulatiivne raamistik on paigas. Tekis olukord, kuni ühe hetkel üks jaam läks korrast välja, teine jaam. Ja see tekib üks doomino efekt. Teisel jaamal tekib suurem koormus, see läheb järjest välja. Ehk siis tegelikult kogu see nii-öelda osariik lakkasid mõnes mõttes nagu eksisteerimast kandis suurt majanduslikku kahju, sest turg oli avatud, aga mingid reeglid ei olnud veel paigas.
seda on see juhtunud palju kordi ja iga kord nad suudavad natuke sajandile kaasa, nii et see on nagu siiga ei sõpusse. No aga Uus Meremäel oli ju, ma käisin nüüd suve ülikoos, kus olid Uus Meremäel inimesed ja nad rääksid, et meil oli tegelikult ikkagi mingi üle kuu aja või see pealinnas olukord, kus soovitati, et tarbige väga vähe, ärge seda tussi all käige, mida iganes, eks ole, et tegelikult ütleme, meie see tänapäeva elu on väga suures sõltuvuses elektrist ja kui need elektrikatkestused toimuvad, no mis siin kas siin suvel on, sigalas 300 siga lihtsalt suleb ära. Seal on, et Ameerikas seal on erinevad community'd online, seal jaotud informatsiooni, kuidas üle internetiga kinni ma pannan, et kogu osariik seal elektrivälja lülitada neil seal ühe päevaga. Selles mõttes, et... No, jah, seda ma ei oska kommenteerida. Aga siin on nüüd ikkagi tegelikult on see, no ütleme, Eesti näide siin kuu aega tagasi on midagi sellist. No see on nagu ajakirjandusest läbi käinud näides, kus üldiselt nagu rääkida, et Narvas elektriblokil katas auk. No seda neid ilmselt tulevikus on hakkud ühes arendine jätkud. Mida vanema seadmestik seda võtma. Nii, selle tulemusena siis Eesti nii-öelda vabaturu elektri hind püstitas, mis kõige aega rekord. Ja augusti kuus, kus see on üldse nagu oodatud. Jah, ei olnud ette nähtud. Ei olnud seda lisavõimsust mitte kuskilt tulemas. Ja siis oli see, et mis oli selle nüüd nagu äkki selle tulemus, no seal keegi paneb oma väikse reaalvestuse kinni, kestel mida. No ta on omamoodi selline huvitav asi, ühtepidi nagu turg käib, aga teisipidi füüsiliselt. Seda nii-öelda juurde tulevat võimsust ei ole ju kuskilt tegelikult. No absoluutselt ja tegelikult me on ka aru saada meie investorite seisukohta, et kui neile mõnes mõttes ei ole mitte midagi garanteeritud, siis aga nad ei julge ka investeerida, et minu mõelest see üks selle probleem, mis selle liberaliseerimisel just ongi, mis on jäätine valmisus lahendamata, oligi see, et kuidas tagada, et piisavad investeeringud tootmisvõimlustes. See on nii ehtne, elektrihinnaga. Kuidas taanlased tagasid omale investeeringud tuuleenergeetikasse seda? No, aga tuuleenergeet aati ka praktiselt ekspordivad seda täies mahus. Selles mõttes see no, ei nagu... Nad said pika peale targemaks ja tuuleenergia nii-öelda nagu tasakaalustamise sildi all hakkasid muid elektrijaamu rajama. Norrast hüdroenergiat sisse ostma ja nii edasi. No, seda aga... pöösel eksportima on uvi kooli ja tasavale. Jah, see on igasugu asju, aga Taanis on niimoodi, et noh, nemad tagasid juurde peale sinna sellega, et Taanis on Euroopa Liidu kõige kõrgem, tähendab kodutarbija kõige kõrgem elektriit. Kui me Eestis teeme seda samas, võibolla tuleb ka siia. No, kas sa tahaksid, et teas kõige kõrgem Euroopa kõige riigem? Aga tulul on muud võimalus teemiks ei ole. Ma küsin hindade kohta siin Balti riikides ja Põhjamaades tööstustarbijatele, et mis hinna sul on? Ma olen, kas ma ei ole ühte joonist. Praegu tööstustarbijat? Tööstustarbijat on ikkagi kahe viimase seas. Me tõenud, et kodutarbijat on ikkagi, kui me see räägimiselt reguleeritud hinnast, siis me oleme ikkagi kahe viimase. Ja ma mõtlen, mis see veel vabadu hinnast? Siis me ikkagi jääme sinna Soome, Rootsi, ma arvan, et see on kusagi ikka see keskmine. Kas me oleme Soome, Rootsi vahelust? Me oleme Soomega ühe tasemega. Soomega ühe tasemega. Ja sellemus Inglismaal, Saksamaal, ma pean pärast, ma mind saata, et eraldi rakki. Kui me sama tasemel oleme ja katlus on auk, siis kui see kaabel see vahet mahutab seda võtlik läbi, siit ei ole probleemi Soomest. Praegu on ilmselt kaabel on korrutud. Jah, sellemus kaabel on praegu korrutud, aga probleem oli ka selles, et ka väga mitmed nii-öelda need Soome jaamad, seal oli just tuumajaamas oli mingi remont, mis toimus samaaegselt, et seal sattusid nagu mitmesse ühte perioodi mitu väga erinevat tegurit ja mitme elektrijaama remont. Aga selles ongi see, et riik peab siin niimoodi nagu varustuskindlustuse tagama. Näiteks tagama selle, et Eestis asuvale Latve Energo klientile peab Eesti riik hakkama varustuskindlustust tagama, millega ma selle siis ikkagi tagan. No siin oli suur tarbijatel oli selline arvamus paratud. See on huvitav arvamus. Aga kas ei ole mitte paradoksaalne selles mõttes, me kõik tahame nagu odavat hinda ja me tahame tegelikult nagu väga kindlat elektritarbimist. Mõnes mõttes need eesmärgid on täiesti nagu vastukäinud. Loomulikult on. Ja selles mõttes see kogu see turu liberaliseerimine ongi väga komplitseeritud protsess, ma ütleks. Ja sama huvitav on see, et nii nagu siin, et öeldakse, et Eestis neid tuuleparke ei taheta siia hästi nagu võrku võtta. Millegi pärast tuuleparki rajamisel eeldatakse ka seda, et keegi selle juhuks kui tuult ei ole,
keegi omab seda aruvõimsust kogu aeg, mis on niimoodi, et nagu tuul jääb väiksemaks ja hakkab nüüd siis niimoodi midagi kundab seal kõvemini jälle. Jah, ei see on. Ja huvitav, kus kohas sellised mõtted on üldse tulnud? Noh, mina tõenäin, mõõdab ikka ju. Tegelikult, mis on ka selle elektriturgude liber, ma nüüd võtan 10 minutiga vähemalt kokku. Et no, ta kindlasti on muutnud suhtumist elektrisse kui nii-öelda piiramatusse ressurssi. Et üha enam nagu räägitakse elektrist, mille hinnaga tuleb nagu arvestada. Ja vähemalt ka kindlasti see Eesti kontekstis toimub ka see Euroopa Liidu kontekstis. Noh, ühed puhul on see väga tore, sest see ju vähendab meie nii-öelda keskkonna saastavad jalajälge ja kogu see nii-öelda keskkonna hoid on nagu üha aktuaalsem, kuhu liigub ka kogu Euroopa Liidu poliitika, et ikkagi see 2020-2020 eesmärk, mis siis näeb ette 20% energiasäästu, 20% taastuvenergiat. Et kogu see energiapoliitika on väga külje kõrval keskkonnapoliitikaga ja see ikkagi näeb väga selgelt ette seda, et nii-öelda paljud CO2 emiteerivad tehnoloogiad asendatakse keskkonna sõbralikult. Kas need tuulevargid jäävad nagu rohelise all arvestades, kui kõik see saastatus, mis tekib selle ehitamise ja maha võtmise ja hooldamise ja kõik see juurde sinna panna? See on roheline. Ja võib-olla küsimusest veel, et nagu ka mitmed tuotmisettevõtted olid Eestis arvamusel, et need jaoks on nii-öelda aktuaalsem oma võimaliku elektrijaama rajamine. Et seal oli pigem koostootmisjaamad olid nagu vaatuse all. Ja toetatakse ka, kui ma arvasin, et ka suurtarbijad toetavad Eesti energia viimist börsile just nagu eesmärgiga tagada selline läbipaistev hinna kujundus, noh, lisainvesteeringuteks siis pigem ikkagi nähti seda, et see peaks säilima riigi omandist, see on nagu strateegiliste huvide laiem kaitse. See on selleks, et Eesti riigi arvel tagada oma varustuskindlus juhul, kui ma ostan arve selle Latve energiate reeklit. See ikka selle pärast. Nii, ja kui me nüüd räägime liberaliseerimispoliitika esmastest lühiajalistest tulemustest, siis tõepoolest on hinnatõus, palju kui 40%. Kaalutakse siis aktiivsemalt võimalust oma elektrijaama rajamist ja kodumaist tootja eelistamine toimub ainult siis võrdsete hinna tingimuses. Nii. Kui me räägime põlevkivi elektrist, siis siin on toodud üks graafik, kus on erinevad tootmisallikad. Siin on söejaam, rohelisega on tuumajaam, põlevkiviblokk, siis on koostootmisjaam. Siis tegelikult ikkagi väga selgelt eriti aastast rakendub. Aastas 2013, kui rakendub uus kauplemissüsteem, siis põlevkivi elektri hind hakkab väga palju sõltuma CO2 hinnast. Ja CO2 hinnad on taas kord see probleem, et tegemist on selline väga operatiivse näitaja. Kui mingi periood tagasi oli selle hind 17 eurot, siis ennustatakse, et see hind võib seal kõikuda, ma ei tea, 50-70 euroni, mis siis tuleb meie elektri tootmisinnale kõik otsa ja sellest tulenevalt, kui 2013 kuni 2020 on veel mingid võimalused tasuta voodi jagamiseks, ehk siis riik saab siis elektritootjale anda võimaluse nii-öelda voodi vabastuseks, siis aastal 2020 seda võimalusega meil eksisteerib, mis tähendab seda, et tegelikult kogu see voodi mahtub ootetama nii-öelda vabalt turult. See on kaks mõttes näha, kus kaks hinded on kokku meid ära. Ei, see on kui siin on ka sisse arvestatud see elektri tootmis hind. Siin on see CO2 hind, on arvamisel. Tähendab, et tootmis hind on ikkagi see, et CO2 hind sisaldub selles. Jah, jah. Kokku hind ei tule. Ei, see. Et selles mõttes on väga problemaatiline. Ja põlevkivi puhul on ka ju see, et tegelikult kui me räägime sellest õlitootmisest, siis see vääristab seda põlevkivit oluliselt kõrgemalt. Aga kas te seda tööd teile kirjutades jõudsite arusaamisele, kuhu CO2 eest makstud raha läheb üldse?
kas ta läheb selle CO2 välja võtmiseks atmosfäärist või läheb ta mõneks muuks otstarbeks või? Või vähemalt kuhu ta läheb? Kus ta hauku läheb? Kuhu see läheb? Kuhu? Seitsi vankre ja vaata, ei jää. Kuidas see on uus? Mida kõrgemaks teed, see ka endise rohkemat hakkab sõna juhkida. Erinevalt raamise eest koolustada hoolid. Väga roheline, mida pangas. Hoolid oleks energia tõhusamad, investeeritakse erinevatesse keskkonna säästlikesse sõbralikesse tootmistehnoloogitesse. Raha läheb nagu teistpoodi nagu tagasi sinna keskkonna kaitseks, aga ma selles mõttes väga täpselt raha kasutust, mida kommenteerida. Nii. Korteriühistu soojustab oma maja oma raha, mida mitte. Ja ma olen ka seda, et nagu mitmeid korda on seda küsimus käinud. Aga ma tean, et siin KredExi kaudu pidi mingi uus taotlus hoor ikkagi lahti minema, kus korteriühistutel on võimalus taotleda ja seda on selle soojustuse küsimus. Nii, kui Balti ühtsest elektriturust ma juba rääkisin küllaltki palju, et tegelikult kui me suudaksime poliitiliselt kokkuleppida, meil on ühtne turg, meil on ühtsed reeglid, me lahendame ühtsest varutuskindluse küsimusi ja siis ei ole nii, et Eesti peab ainult lahendama lakvaieelu klientide probleeme, aga on ka nii-öelda vastupidi. Ja tegelikult on ka väga oluline see, et Euroopa Liidu ühtse energiapoliitika kujundusel Balti liidud suudaksid panna selle kokku ja seista ühiste asjade eest. Nii, ühine asi Venemaa elektriimpord. Väga lihtsalt. Piir vahel, ühel pool piiri on üldse teed, teisel pool piiri on teised teed. Ei ole CO2. Ostame Venemaalt, nii usume. Absoluutselt teie. Ostame toota elektri Venemaal ja tuua see Eestisse. See on juba kõrgu. Nüüd me Saksamaal edasi. Ja absoluutselt teemates Rootsi. Ja kui me... Peipsi järves ka. Aga niimoodi, et Euroopa Liit on seda probleemi nagu teadustanud ja nad üritavad siis nii-öelda nii süsiniku hetke lahendusi vältida, aga ikkagi, nagu me räägime, et piiris siis ei saa VTO-reeglite kohadel. Piiriga on üks ükki meeskus vaata politseega. Politseeg oli valitsus tegelikult paar aastat tagasi ettepaneku, et kui see elektri tuleb Venemaa, siis piiri rakendub. Toll, mis on siis täpselt samas määras CO2 hinnaga, kui tuleb meile see hind otsa. Aga kõige siis, noh, ütleme VTU, siin on nagu ühe ekspertid ütlevad, et see on vastuolus, sest... Aga siis kui rohelist energiat ostad sealt ja siis samal ajal nagu siin nagu kumb, mis moodi siis selle üle piiri siis rakendada? See on ka toll peal ala. Ja tõetame VTU, ei saa nii erisusi, et noh, et elektri rakendatakse elitoile. Ja lahendus on ka see, et tegelikult kui meil on piisaval määral ühendus Euroopa Liidu põhjal, me suudavad selle süsteemist välja. Ega ikka ei suuda. Ega mitte ei ole selle pärast. Selle mõttes praegu jah ei suuda, aga minu mõelest just tuleb olnud mingi katsetus. Seda on mingi korda juhtunud, aga see on tänu sellele, et Venemaa niimoodi lausa oma huvides lubab neid katsetusi läbi viinud. Aga siin tegelikult on nii, et Eesti asub ütleme selle Venemaa ühtse energiasüsteemi loode aru. See on nagu omamoodi siin lõpus, koos Läti, Leedu, vist osa Valgevenest on ka seal ja siis on, aga siis on veel üks huvitav koht, on ka Liinumisel joonast. Ja kui meie tahame sellest lahti ütelda, siis Venema ütleb, et meie kulul peame seal aga, et ka Liinumisel joonast ühendus Venemaga säilis näiteks. Meil on see reaalne võimalus olemas. No selle üks kõik, kes on Saksa kansleri juhtub olema, see tuleb Venemaale kohe appi. Ja ma ei ütleks, et seda... Miks see vasulik üldse on? Ei, selles mõttes räägitakse või see tuli lihtsalt arutelus, et põhimõtteliselt, et pikas perspektiivis, kui me räägime sellest reaalselt ohus, et tegelikult on ju Eesti, kuna ta on osa ühtsest elektrisüsteemist, siis me saame ju päeva pealt kogu selle elektriimportida Venemaa. Põhimõtteliselt jah, võib-olla peaks olema võimalus, et viimalt see lahutada, aga viia pidevalt see nagu... Tähendab, see võimalus on olemas ja seda esimest on minu mäletamist, kui me ta prooviti aastal 2000 ja see oli selle, ütleme, kui maailmas kardeti seda, et tuleb äkki arvutil tulevad kaks ja hundik null, et siis meie reaalis arvutil see ei tegema. Ja siis ühendati lahku ja ta oli mingi aja oli lahus ja seda, aga tervet seda piirkonda, mitte elad eesitama. Tüüriti kuidagi ja seal isegi sagedus püsis suhteliselt hästi paigal ja muud sellised asjad, aga näiteks nii, et see nüüd pidevalt lahti võtta. Ei, päevalt ei ole. Ja miks tegelikult Poola ja ütleme siis selle leeduvahel neid ühendusi siia maali nagu ei ole, see ongi üks põhjus, ongi see, et Venemaa eriti siin 10 aastat tagasi oli piisavalt hüdroenergiat.
ja ta võis, oleks võinud seda läände võia maini nagu palju. Aga võt siis, et kuna seal ei ole seda ühenduspoola, ütleme selle vahel, no siis jah. Mida tähendab EE ja energiit? Ühesõnaga, ma räägin natuke ma strateegilistest valikutest ka, et mis see, Eesti energiaga siis võime nagu teha. Et, tõepoolest üks variant on see, et elektrit importitakse, et me nagu loogume sellest rahvusliku energiafirma uutest investeeringutest, ütleme, et okei, et meil on vaba turg ja me loodame, et meie naabrid suudavad meie nõudus piisavalt määral rahuldada ja otsustame importimasus. Siis üks variant on ka Eesti Energia erastamine strateegilise investori kaasamine, mille Seda on korra proovitud teha, juba strateegiline investor oli riiuli peal, kus tüübist nad võinud. Ja tegelikult lausalt öelda, kas mitte riiuli investor tuleb eraldama oma aja praktiliselt ära töötanud põlevkivi energia klokke. See on väga kahtlane asja üldse. No, ma arvan selle... Ma räägin pärast natuke sellest õlitööstusest, et sama, mille kuu suunas tegelikult praegu Eesti Energia ise seab nagu eesmärk, et aastal 2016 on ikkagi juhtiv nii-öelda energia ettevõtte regioonis minu mõeldamist mööda seal mis see eesmärk meil oligi, mitu miljonit klienti, 2 miljonit klienti vähemalt, mida nad teenitavad. Ja Eesti Energia Enefiti eraldamine, et kui see mäletate, siis kevadel läks lahti see Eesti Energia investeerimiskava arutelu päris hoogsalt, siis see oli ju tegelikult ette nähtud nii-öelda 16 miljardit ligi investeeringud ja milles suure osa tegelikult moodustasid investeeringud Enefiti ehk siis õli töötlemistehasesse. Teatavasti saab teha ka põlevkivist õli, mis vääristaks siis seda võrreldes elektritootmisega ligi 7 korda enam. Ühesõnaga, et see on efektiivsem, see on kasulikum. Nüüd on küsimus see, et kas Eesti Energia planeeritud tehas läheb tööle aastal 2012 sellises võimsuses, nagu nad tahavad. Ja tegelikult oli ka see, et mõnes mõttes tekib see